Oh. Pakai ko di Lunta ada tu luke. Sambal yang pakai buat ini. Anu, punya pedagang, bagus sebab. Sedap ya, sedap tu pun. Sedap dulu dia. Sedap tilapia. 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 Oh. Au, jadi musuh. Kuhit. Iso na yo. Ipo itu sebenarnya coba lagi kan nak baca. Nak ko iya aku tahu. Iso apa di? Nak ko, nak ko ini betul. Aku. Pigit, pigit, malabis na pigit, mangibuat ako.